estos dos talleres que tuvimos hace rato me ha enseñado a conocerme por mí mismo y cómo poder complementar nuestro proyecto como emprendedor y poder llevarlo a cabo. Y porque me sentí con esa responsabilidad de querer hacer realmente un cambio. Yo quiero dejar aquí el día de hoy mis culpas. Pues hoy fue un día pues muy, bueno, con muchas emociones. Fue una montaña rusa desde en la mañana. Tuve muchas señales que me estaban diciendo, quizás me estaban preparando para lo que iba a vivir. Me sentí realmente débil, vulnerable y muy frustrada por no poder cumplirles lo que les prometí cuando subí a ese avión. Gracias a toda esta red de apoyo que estuvo conmigo y mis compañeros, que ya no puedo decirles compañeros, les tengo que decir que son mi familia, porque es una amistad que ya, yo estoy segura que ya nunca vamos a dejar.